Amat pini ke arloso abang konat arong lo nila? Pini ke neli ta. Amat arloso ke pini nangli pu kahonde dun meme mate kachini dam ateng pulote Diphu arloso pu-an ma la? Oi, pu-an lo ho, neli Diphu aser pu ning achethe dam ke, hala neli ya masor Diphu si kam achongdat dam. Anke non chiklo jon atam lo kam achongdat dam. Ampara ha roi isi het ta hem vang lang. Ana pen det lo ya non eroi. Eroi adolo latum ning chedok ning chehang kachetong pen pen eroi adolo bona ruko. Ante laso abison pu miyong ta amen indi mate koson jalo? Oh, ibison. Ante laso amonit abang la ko-an aningkan pen lo pine kam klem, ajirding ulo ma mate non hithi rui ni rui thom lason ajat lo? Laso arloso pen det abang neli kachini la non eroi alom ho. Kalang ma. Nanglitum pu aphrang pen ta pu pine kachebhong hiat ke ave pu? Thangta chipu mu ke ti i. Pu ani ya nanghudun mana si. Pu anang ti i no. Hem pen ke nangpha te kang pame ya pame ani, churoi ya pu na chingki ta, jume juno ta chipu pe, phone along meta. Kachebohong lapu pu ta ave. Thangta ave lapu an miksi rip amatsi neliphan direct si, ne ke piso si van-etlo pu neli chepanang si si. Ami senta ahok pina. Anon abang ke, phone le call nang receive se pu ta li nang receive. Anon alang, non am hem ke neli ke osomar pen det si dolo, osomar abang ethom lo. An alang abang laso arloso aphan hem achevan ni si ani ke ha. Hem chevan detpo pulo kane pu si neli ta kechak the ke mati. Pine ke nangli honthe dam ateng pulote laso non la bang arloso pen kat ponjui ke kat rap abang ke pine kedo meme ke Diphu malom si do ma mate koson ajat lo? Neli chini dam le Diphu along si do ye ma pu. Diphu pulote haladak la nelitum a KSA kethe atum ta do ma neli haladak laso photo abang send ik detpo. Ama photo pute long long lo he, pamala, sarum nang si bang photo nang send lo he. Ama hala arloso amen le chini pu ason te hedi, ya la arloso Diphu amen nang chini ne, det det neli ta chorju ya, det la neli ning kang neli ning pung lo masi lahai abang e. Chorju dam tong ne det lo. Chok dai, ama, direct si. Chok ama neli direct da. Si. Kine pu-an lo, direct si. Vang tame mati, pu ho direct si nangpu phit pu-an lo ke neli ke, mai komat lo ma pulo he. Komat lo te nang ke, pu o ne ke achor lo, pu an ke neli phu the hom lo. Ante non nangli ahin pen pu kamatha dam ke, jongsi nelitum aphan longlok pulote kopilo nang, pine pu hem ingsamjin pen nangvai pino mo nelitum chingsai, pine pu pu ma nangli kamatha ke. Mo longlok pulote, pu alam hai apor nangchet pu he. Oh. Nelitum ta menmen pu pu location pensi pine ri nangkoi mati. Anai cheram cheram pu he. Neli amatha abang e, neli pei ba neli po atum abang ke, lahai photo ka-upload tang ho, haya ta upload tame. Alang abang e upload re delete non pusi nai pu. Delete non lahai pilo upload ta paret nangji. Ani ke hem ta vangpo, hem ta neli si chikim pinak ke pu an neliphan nang ipu. Ante nangli pine pu KSA atum aphan hiat pu jonai ason dolo ma nangli? Neli he? Oh. KSA atum aphan nangcherap pontha hiat pu pilo? KSA atum aphan abang avelang i. Anangli ke la tu dak, nangli kur abang e piyar lo ne? Neli kur abang e Sonjit Enghi ho, neli dak la Arnam Teplong KSA sub branch along a president lo. Sonjit Enghi? Ani neli ke nangliphan ta nangchini lang, chini ne neli ano si phone dai ot lang mati ho. La, la. Lahai kelang dunji pusi phone nangnampi nangji pulo. Phone nangnampi tang ta non chiklo jon anta avelang ho. Alang methang phone achenam ta chiklo jon pu pedetlo, rui ni an si dolang he. Jok ante nelitum un-an nangcherap unpo, neli hala Diphu malom ta laso, hala nelitum asar atum aphan la photo abang send ik det la neli. Oh, te, te, te. Dei mo jongsi ako longthu pute nelitum apor nangchekpo he. Alangtum Diphu le do pusita alangtum penang an kachepatuji aphan ne bor-i mati bang ta. Oh, anna, ato dak pen ipu ke hem longjuipo. Le, kirai tangdetlo apot hem nangkejapo pusi pu aning hilom nangle ma nanglele ma nelitum nangkhobor thu ikpo. Oh, ta, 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 chok, chok, chok. Oh, oh, oh. La-an chot lo ante. Oh, chok. Oh, oh.